people, welcome back to Insight, Sharing is Fun. Hamutuk ho ha'u Lusitania Chris, ne'ebé sei akompaña ita hotu iha minutu 30 nia laran. Hanesan ita hatene katak, Insight sempre mai ho epizódiu sira ne'ebé la'ós de'it edukativu, maibé fun tebetebes. Iha epizódiu ida-ne'e, Insight iha ona expert iha área komunikasaun sosiál ninian. Hakarak hatene sé maka nia, let's welcome Maun Hermenegildo Maia. Olá, maun, di'ak ka lae? Espera katak maski agora situasaun udan, manas, maibé maun iha nafatin kondisaun ne'ebé di'ak, eh? So, smart people, ita iha ne'e, ita iha ona ita ninia guest, iha expert área komunikasaun sosiál nian, ne'ebé maka iha minutu 30 nia laran, nia sei fahe ninia koñesimentu no esperiénsia sira iha área komunikasaun sosiál nian, mai ita hotu no mós ba smart people sira iha uma. Maibé antes atu tama iha konversa klaru liután, mai ita koñese lai sé maka maun Hermenegildo Maia. So let's check out his profile. Smart people ho naran Hermenegildo Maia, prefere liu bolu ho naran Azio. Remata nia estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha Departamentu Komunikasaun Sosiál. Iha tinan 2017, hafoin ida-ne'e, kontinua servisu iha Partnership Human and Development Australia. Ao mesmo tempo, sai manorin-na'in iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha Departamentu Komunikasaun Sosiál. Iha tinan 2019, hahú kontinua hala'o estudu mestradu iha Universidade Doutor Soetomo, Surabaya, Indonézia. Departamentu Komunikasaun Sosiál, espesialidade iha média masa. Agora daudaun, servisu hanesan freelance, i servisu mós iha kompañia Metresi Film no NH Film, hodi prodús filme, liuliu iha filme dokumentáriu. Aleinde ne'e mós, sai hanesan dosente iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e iha Departamentu Komunikasaun Sosiál. So, smart people, ida-ne'e mak maun Hermenegildo Maia ninia profile. Iha ne'e maun Hermenegildo mós baibain ema bolu maun Azio. Entaun, iha minutu 30 nia laran, ita sei konversa klaru ho maun Azio kona-ba komunikasaun sosiál. Maibé antes ida-ne'e, maun Azio bele konta uitoan ba smart people sira kona-ba maun ninia background estudu, husi primária to'o iha universidade ninian. Oke, ha'u hanoin ensinu primáriu iha Maria Auxiliadora, depois ha'u muda mai iha ensinu primáriu númeru 7 Comoro, ne'ebé baibain hanaran, uluk momentu ne'ebé hanaran SD 7 Comoro. Depois kontinua hanoin ensinu pré-sekundáriu iha 30 de Agosto Comoro, i depois mak kontinua nafatin iha ensinu sekundáriu ka Koléjiu São Pedro, iha ha'u SMA. Depois universidade, ha'u tama iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, depois ida-ne'e kontinua, depois de ha'u termina, ha'u kontinua tan estudu mestradu iha Indonézia, iha Surabaya. Entaun, iha momentu maun termina maun nia estudu iha ensinu sekundáriu, hanesan mak maun bele deside atu bele foti área iha komunikasaun sosiál ninian, wainhira maun tama ba iha universidade? Atu bele hatete, ha'u só bele hatete dehan katak, ha'u la hatene momentu ne'ebá atu foti sira. Maibé buat ne'ebé wainhira ha'u sei ensinu sekundáriu, buat ne'ebé ha'u hakarak loos atu sai ne'e mak uluk ne'e iha IT ninian. Maibé no fim, la mosu IT, maibé kontinua estudu komunikasaun sosiál. Maibé momentu ne'ebá ha'u la hatene atu estudu komunikasaun sosiál, ha'u la hatene atu aprende saida. Oke, wainhira to'o tiha universidade, foin ha'u aprende, oh, loloos ne'e, aspek iha komunikasaun sosiál ne'e loloos mak ita estudu kona-ba ida-ne'e. Oke, interesante. Entaun, se ohin maun mensiona katak antes ne'e maun la hatene ka lae, tanba maun hakarak iha IT nian, maibé bá fali iha komunikasaun sosiál. Entaun, wainhira maun tama iha área ne'ebá, hanesan buat foun i seidauk hatene buat ida karik iha ne'ebá. Hanesan saida mak sai challenge ba maun momentu foti área ida ne'ebá iha maun nia estudu? Oke, challenge ka dezafius ne'e, primeiru maka ita la mai ho ita-nia baze ne'ebé fundamentál, entaun susar tebetebes. Entaun hakarak lakohi ita tenke aprende mais iha universidade. Iha momentu ne'ebá, ita dezafius para barak, maibé ba ha'u ne'e, dezafius la'ós sai obstákulu boot ida mai ba ha'u, dezafius la'ós sai pontu fraku ida mai ba ha'u. Wainhira hetan dezafius, ne'e hanesan forsa ida mai ha'u, oinsá atu bele atinje ha'u-nia objetivu sira karik momentu ne'ebá. Sin, entaun, depois de ida maun termina maun nia estudu iha UNTL, depois maun kontinua fali iha Indonézia ne'e, oinsá maun adapta fali ho sira-nia sistema edukasaun iha ne'ebá? Hanesan ita hatene katak iha Timor ho Indonézia nia sistema edukasaun kada vez la hanesan, ou hanesan ambiente, oinsá maun adapta ho situasaun sira-ne'e? Oke, se ita ko'alia ba kontestu kona-ba edukasaun, ita haree katak diferente boot tebes Indonézia ho Timor-Leste, nasaun rua ne'ebé diferente mós ninia independénsia sira. Ita haree Indonézia independénsia tinan barak nia laran ona, depois ita foin mak hahú independénsia, entaun momentu ne'ebá, wainhira eskola Timor, ita berdasarkan edukasaun Timor ne'e, buat barak sei menus hela, entaun susar tebes. Entaun, ida ne'ebé ha'u hetan iha ne'ebá mak edukasaun Indonézia kuaze maioria standar karik. Universidade sira ne'ebé standar karik. Entaun, depende ba fali mak estudante ne'ebé mak hakarak eskola ne'ebá, depende ba ema ne'ebé mak hakarak estuda ne'ebá. Se nia aproveita, entaun nia bele aprende buat barak ne'ebá. Entaun, ha'u bele hatete katak ida ne'ebé dezafiu boot ha'u hasoru ne'ebá mak primeiru mak tanba iha ne'e ha'u eskola ha'u S1 ninian, iha lisensiatura nian. Entaun, buat ida agora daudaun problema boot ida Timor hasoru ne'e, estudante Timor hasoru ne'e mak barak liu la gosta atu lee. Entaun, ha'u mós kategoria tama tiha ne'e. Entaun ha'u to'o tiha Indonézia, wainhira ha'u ha'u-nia prosesu aprendizajen iha ne'ebá, iha universidade ne'ebá, sá tan mestradu. Entaun, tenke ser push ita lee, obriga ita atu lee. Entaun, ha'u, iha ha'u-nia laran, wainhira to'o tiha ha'u-nia kontratu, ha'u to'o tiha ne'e. Iha momentu ne'ebá lakohi servisu de'it, mai ne'e sente hanesan komarka boot ida mai ha'u. Tanba ita la hatoman an ho lee, entaun susar tebes. Maibé di'ak tanba iha ne'ebá ita-nia kolega sira ne'ebé ita eskola hamutuk, ami ema 12 pessoas, timoroan mesak de'it. Entaun, bele ajuda mais nafatin ha'u, oinsá para bele atinje ha'u-nia objetivu. Entaun, durante fulan ida nia laran, ha'u koko para atu halo, bele hatene ha'u-nia an katak ha'u tenke ser obriga an tenke ser hotu duni iha tempu ne'ebá. Entaun, ha'u bele hatete katak ne'e dezafiu sira ne'ebé ha'u hasoru durante. Maibé depois de liu tiha fulan ida ba rua, ha'u sente katak bele kmaan ona mai, tanba ha'u bele aprende buat barak iha fatin ne'ebá. Klaru. Entaun, bele dehan katak husi dezafiu sira-ne'e, maun koko esforsu an atu ultrapasa no sai fali pontu forsa ida ba maun atu kontinua maun estudu, ne'e kapás tebetebes. So, aleinde ida maun hala'o maun estudu, karik iha atividade extra balu ne'ebé maun halo iha Timor ou iha Indonézia, durante maun hodi akompaña maun nia prosesu estudu tomak? So, iha Timor, antes ida-ne'e, antes wainhira ha'u atu tama ne'ebá be, prosesu aprendizajen universidade, wainhira ha'u sel terseiru semester ne'e, ha'u komesa aprende ona mundu jornalizmu. Tanba ha'u hatene katak iha momentu ne'ebá, wainhira tuir orientasaun iha be UNTL, ema dehan, oh, ita mai komunikasaun sosiál, ita aprende mundu jornalizmu de'it. Oinsá mak atu kaer kámera, oinsá mak atu aprende rádiu, oinsá hakerek jornál sira-ne'e. Oke, ida-ne'e mak ami aprende. Entaun, wainhira semester 3 ka terseiru semester, ha'u komesa halo karta indivíduu ida ba iha Diretór Jerál RTTL, momentu ne'e ha'u luan, tanba ha'u sei natoon ne'e. Ha'u halo tiha ne'ebá, entaun ha'u konsege halo estájiu ne'ebá. No fim, estájiu fulan tolu nia laran, depois ke ko'alia ha'u, alin se hakarak, entaun ha'u kontinua halo ST ne'e, harus ne'e. Tanba ha'u haree situasaun sira, tanba ha'u prefere halo estudu duké servisu ha'u. Ne'e hanesan manán esperiénsia uitoan ne'e, oinsá para ha'u bele aprende di'ak liután. Tanba fiar katak iha universidade, buat barak ita aprende paling 25% de'it, ida-ne'e loos ona ne'e ka lae. Mas 75% ne'e ita sei buka iha liur, entaun ida liur mak ida-ne'e. Maibé ha'u hakarak lakohi, ha'u tenke nafatin ba eskola tanba ida-ne'e ba ha'u-nia futuru ka lae. Ida-ne'e mak ha'u halo momentu ne'ebá. Mas mai fali iha mestradu nian, hanesan ha'u hatete katak hakarak lakohi, ha'u-nia fatin mak biblioteka, i depois mai kontrakan para tuur lee livru, hanesan ne'e de'it, halo traballu sira tanba laiha meiu sira ne'ebé ita halo iha eskola mestradu. Ita-nia servisu mak halo traballu, depois halo aprezentasaun, prepara PPT ka PowerPoint sira-ne'e, hodi aprezentasaun wainhira iha aula nia laran. Oke, entaun bele dehan katak iha maun nia estudu universidade iha Timor ne'e, mais hanesan iha atividade extra mós, maibé wainhira ba iha ne'ebá mestradu, mais iha akadémiku nian, bele dehan maun tanba fokus liu ba estudu. Maibé hanesan aleinde ne'e, karik maun iha hobi ruma, karik tempu livre sempre maun halo, hodi halo hakalma an, ou hanesan refreshing, hanesan ne'e sira-ne'e? Oke, hobi barak. Hobi primeiru futeból, segundu múzika, hobi seluk mós iha tan, entaun, sira importante liu mak futeból nian. Mas hanesan iha lisensiatura, kuandu wainhira, kuandu sai ona eskola, sempre bá tebe bola. Hanesan mós iha mestradu ninian, kuandu wainhira sente katak traballu sira hotu ona, sente katak refresh, entaun refreshing no halo, mas sempre bá joga futsal. Desportu sira-ne'e? Sin, desportu. Oke, ne'e para balansu, halo ulun malirin tiha, foin estuda fali. Ita nafatin hamutuk ho Smart People iha área komunikasaun sosiál ninian. So, please tell us more, maun. Tanbasá mak ita hakarak hili atu estudu iha área komunikasaun sosiál ninian? Sá benefísiu mak ita hetan husi estudu iha área refere? Oke, hakarak aprende departamentu komunikasaun sosiál ka, aprende área mundu komunikasaun sosiál ne'e, ha'u-nia an rasik, mas hanesan ha'u konta ona katak antes ne'e ha'u la hatene atu aprende saida. Mas no fim ha'u tama universidade, oh, loloos ida-ne'e ha'u aprende, loloos mak ida-ne'e. Entaun, iha benefísiu boot tebes, ha'u hanoin agora daudaun. Hanesan agora ita haree daudaun, depois de Timor-Leste independénsia, área komunikasaun sosiál importante tebes ba iha instituisaun hotu-hotu, oinsá para bá utiliza meiu de komunikasaun sosiál ne'ebé mak di'ak no loloos. Ne'ebé ba ha'u ne'e, nia benefísiu boot tebes. Sin. Entaun, hanesan benefísiu ida ne'ebé mak mais maun sente liu, ne'ebé mak agora útil ba maun nia vida, iha karreira nian ne'e mak saida, ne'ebé maun hetan husi maun nia estudu até agora? Oke, se ita ko'alia kontestu mundu komunikasaun sosiál ne'e jerál demais, em jeralmente, mas ida ne'ebé agora mai ha'u ne'e mak iha área espesífiku liu mundu jornalizmu nian. Ha'u kontente tebes ho mundu ida-ne'e. Mezmu ke ha'u la servisu iha mundu jornalizmu, hanesan ema jornalista, maibé ha'u espesífiku liu fali mundu ida ne'ebé mundu filmajen ninian. Entaun, ha'u bele katak sira-ne'e enkaixa an tama hotu iha área ida ninian. Entaun, ha'u bele katak ne'e ha'u kontente tebes tanba bele organiza ha'u-nia an rasik, oinsá mak envolve an iha mundu ida-ne'e. Oke, interesante. Entaun, ha'u la sala, ha'u rona maun mensiona katak maun eskola iha área jornalizmu, maibé agora maun hala'o karreira iha filmajen ninian. Entaun, bele esplika klaru karik rua ne'e iha relasaun ou nia diferensa iha ne'ebé, atu smart people sira iha uma mós karik kuriozu hakarak hatene kle'an kona-ba ida-ne'e. Oke, ita bele hatete iha komunikasaun sosiál ne'e jerál loos. Maibé diferente mós entre mundu filme ho mundu jornalista. Baibain ami sempre uza filozofia, jornalista ne'e informasaun. Será ke filme ne'e emosaun? Quer dizer que bainhira nonton filme ida, ita nonton filme ida, parese ke nia emosaun sempre iha, ida-ne'e entaun. Ida-ne'e mak lori ha'u ba tama tiha ne'ebá. Depois, iha, se la sala 2017, ha'u komesa ona hahú karreira ida be, hanesan halo filmajen sira, liuliu ba projetu sira, hanesan ONG sira-nian. Entaun, ida-ne'e mak dada tiha ha'u ba tama iha área filme ninian to'o agora. Oke. Ya. Entaun, di'ak, kapás tebes, parabéns ba maun. Entaun, além de maun, hanesan maun mensiona dehan maun ho NGO sira, halo filmajen, karik iha servisu seluk ne'ebé mak agora daudaun ha'u rona hanesan ohin smart people sira haree iha maun nia profile, maun mós nu'udar dosente iha UNTL. Entaun, maun bele konta uitoan, oinsá maun bele sai dosente, i oinsá maun nia sentimentu nu'udar dosente ne'ebé mak ho idade joven hela. Loos, loos, momentu ne'ebá, bainhira ha'u termina estudu lisensiatura iha UNTL, ha'u-nia departamentu rasik hatete katak, Gil, se tempu mai ajuda hanorin tiha be iha universidade. Mas ha'u la espera ne'e akontese tanba saida, bainhira sei kintu semester, entaun iha ne'ebá ha'u-nia profesora sempre dehan ha'u, Hermenegildo, ó nakar-tian hanesan ne'e eskola la hotu ida. Maibé, ha'u la hatene, lalu maibé ne'e atu fó, ba ha'u, liafuan sira hanesan ne'e motiva ha'u para oinsá atu susesu. Nunka mais atu be, atu halo fraku ha'u. Entaun, bainhira ha'u termina tiha, maibé ha'u konsege servisu tiha PhD, parte Human Development Australia, bainhira tuir kompetisaun ba filmajen, ne'ebé mak loke sai ba Australia, ha'u konsege hetan segundu lugar, no kolega hetan primeiru lugar, mas maioria ami husi UNTL hotu, Departamentu Komunikasaun Sosiál hotu. Entaun, sira bolu kedas ami na'in-tolu ba asina kontratu ida para servisu iha PhD ne'ebá. Entaun, agradese tebes ba ida-ne'e. Entaun, bainhira hahú servisu ne'ebá, konsege halo produsaun ba sira-nia filmajen ba sira-nia servisu sira. Entaun, além de ne'e mós, 12 horas, ha'u mai ajuda hanorin iha universidade ka iha, liuliu hanorin Departamentu Komunikasaun Sosiál. Ha'u agradese ne'e tanba, mezmu ke ha'u nakar uitoan, maibé ha'u-nia profesora sira, sira sempre enkoraja nafatin ha'u bele mai hanorin. Quer dizer que ha'u buat ruma di'ak ruma ne'ebá. Entaun hahú husi ida-ne'e, ha'u konsege ne'ebá. Mas depois ida-ne'e ha'u bá kontinua nafatin mestradu. I sira-ne'e mós ezije husi ha'u-nia dosente sira hotu. Ne'ebé ha'u agradese tebes ba dosente sira Departamentu Komunikasaun Sosiál nian. Ne'ebé sempre suporta ha'u másimu tebetebes. Wainhira atu bá aeroportu, sira sempre lori ha'u bá, ita sira bá. Tanba sira fiar katak ha'u sei susesu iha mestradu ne'e. Ha'u agradese tanba foi pela primeira vez alumni UNTL, iha Departamentu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé mak hanesan ha'u dahuluk foti iha mestradu iha área ida-ne'e. Entaun, liuliu ba ha'u-nia profesór sira, Departamentu Komunikasaun Sosiál nian, profesór Marcelino, no mós nia ekipa sira, dosente sira hotu, ne'ebé mak sempre enkoraja nafatin ha'u hodi bá kontinua tan mestradu iha Indonézia. Oke, entaun bele dehan katak maske hanesan ohin maun dehan hanesan karakterístika pesoál ne'ebé mak dala ruma uluk to'os uitoan, maibé kontinua nafatin motiva to'o sai dosente ida. Entaun, agora maun nia sentimentu oinsá sai tiha dosente, bainhira uluk iha pozisaun estudante ne'ebé mak parese nakar ou hanesan ohin maun mensiona, maibé agora iha fali pozisaun ida atu sai manorin ba fali estudante sira. sente orgullu no hakfodak uitoan ha'u-nia an. Tanba uluk momentu ne'e tempu ha'u sei natoon hela bainhira sei eskola, sei universidade, mas sei nakar-nakar hela, gosta be provoka ema ne'e, habis ternyata, ha'u ne'e ida, mas no fim, ha'u bele dehan ensinu superiór forma ema nia karakter ne'e, iha mudansa ne'e boot. Karik balu lae, mas ba ha'u ne'e sente tebetebes oinsá iha ensinu superiór, bainhira ita estuda, halo estudu ensinu superiór. Entaun, bainhira ha'u mai hanorin, hanesan ohin pergunta mai, furak tebes ba ha'u, ha'u la espera atu akontese mai ha'u. Loos duni katak bainhira sai fali ba hanorin, ita hanorin fali ita-nia ema seluk, no ema ne'ebé ita la nem koñese, parese ke to'o ne'ebá ita hatene, tama tiha aula laran, ita koñese didi'ak, tanba diferente karakterístiku. Saida mak uluk ita sente, ita halo ba ne'e, agora mós sira halo mai ita. Maibé, ba ha'u, ida-ne'e hanesan la'ós hanesan obstákulu ida mai ha'u katak ha'u tenke laiha. Saida mak ita hetan ne'ebá, saida mak ita hetan antes ne'e, ita tenke fahe fali ba ema hotu. Sá tan hanesan Timor, presiza tebes edukasaun ne'e másimu, atu nune'e para bele forma karakterístiku ba joven sira ne'ebé mak di'ak ba oin. Tanba ba ha'u, se hatene buat barak ona, aprende buat barak ona, tenke aprende haraik an ba ema hotu. Atu nune'e para saida mak ó hetan ne'e, bele fahe tutan ba ema hotu, ba estudante sira karik iha momentu ida-ne'e. Oke, interesante tebes, maun. Hanesan ha'u-nia pergunta husu tiha ona maun kona-ba maun nia sentimentu. Entaun, oinsá métodu saida maka maun uza hodi hanorin maun nia estudante sira, ou aproximasaun tanba hanesan karakterístika ne'ebé la hanesan? Oke, ba ha'u, em termos de dosente, ema ida mai ho ninia karakterístika ketak-ketak. Balu, ita bá hasoru dosente tenke ser formál uitoan ne'e, maibé mai ha'u lae. Ha'u sempre lembra ha'u-nia kolega sira, estudante sira, bainhira kalau tama ona aula, oke, ita haree malu hanesan dosente no alunus, estudante, mas sai mai liur, ita hanesan baibain, baibain hotu. Ida-ne'e mak baibain ha'u sempre halo. Entaun ha'u prefere liu iha liur duké iha sala de aula. Sala de aula ita sériu, ita sériu matéria, ou saida mak ita halo iha laran, mas kuandu mai liur, ita tutan hanesan. Oke, interesante. Karik bele hatene maun hanorin matéria saida iha área? So, iha ne'ebá ami join matéria, iha ne'ebá ha'u hanorin teoria multimédia, teoria multimédia, fotojornalizmu, inklui mós televizivu sira. Liuliu ba área produsaun espesífiku. Interesante. Maibé mosu dúvida uitoan, ha'u karik smart people sira iha uma mós dúvida uitoan, hanesan normalmente ita hatene mak jornalizmu de'it mós ita jornalizmu ho komunikasaun sosiál ne'e, nia diferensa ne'e iha ne'ebé karik? Tanba hanesan sidadaun baibain normalmente parese ami la seidauk entende muito bem kona-ba tópiku refere. Oke, se ita ko'alia kona-ba em termos komunikasaun sosiál ne'e jerál demais. Ita tenke komprende liafuan dehan komunikasaun no sosiál. Komunikasaun quer dizer que halo komunikasaun ba ema hotu. Ne'ebé ita komunikasaun entre verbál, não verbál, entre ema ho ha'u, iha vídeo, inklui mós komunikasaun ne'ebé liuhusi média sira. Maibé iha mundu komunikasaun agora ne'ebé mak ha'u aprende, ne'e liuhusi média sira. Entaun, se mundu jornalizmu hakarak lakohi, em termos de komunikasaun sosiál hotu, maibé nia halai ba média sira. Entaun, ita uza, utiliza fali matéria, ekipamentu sira, oinsá mak halo transformasaun informasaun ba públiku sira. Entaun, oinsá maun haree ninia importánsia ba iha sosiedade, no mós hanesan estadu ida, husi komunikasaun sosiál nia papél rasik? Oke, ha'u hanoin importante tebes, ohin loron imi haree tan ho mundu teknolojia avansadu tebes, ema hotu-hotu hakarak deside nia an, entaun ha'u hanoin média, inklui mós mundu komunikasaun ne'e faz parte ida ba moris. Por ezemplu, de'it ohin loron se ha'u la online loron ida sente hanesan ha'u bele mate ne'e kala. Entaun ne'e mak era globalizasaun mundu teknolojia ohin loron nian. Entaun, oinsá ho dezenvolvimentu fali iha Timor ne'e, maun nia observasaun, ho ita-nia komunikasaun sosiál? Ba ha'u, se ita ko'alia em termos, em jeralmente, ita mós iha fallansu buat barak, sei menus buat barak, liuliu teknolojia ne'ebé mak iha. Se ita kompara ema nia rai karik, ema nia rai avansadu loos ona iha mundu teknolojia. Por ezemplu, agora, ita-nia internet de'it hanesan ne'e, entaun, ita hakarak halo komunikasaun sosiál ne'ebé di'ak, maibé, em termos ita-nia internet, tanba hotu-hotu agora ho teknolojia kala, entaun susar uitoan. Maibé ita espera katak ba oin ne'e, ita-nia governu bele hadi'a di'ak liután ita-nia problema sira-ne'e para ba oin karik di'ak. Ha'u fó ezemplu konkretu ida, bainhira ha'u hakarak bá halo, por ezemplu, ha'u hakarak bá halo ne'ebé iha RDTL, ha'u tenke ser bá forma naruk ona, ida-ne'e mós problema ida, ne'e em termos teknolojia, no. Sip. Bele fasilita ita-nia atividades diárias. Se, no kazu, se di'ak karik la presiza bá to'o ne'ebá, ita halo modelu online de'it, entaun ita bele, oke. Nafatin ho ita-nia guest iha ne'e iha área komunikasaun sosiál. Maibé antes ita atu konversa kle'an liután, tuirmai ita sei iha game ne'ebé mak normalmente smart people sira hatene ona. So, maun Azio, ita iha ne'e, ita iha game ida, game ne'e hanaran Fast Game, tanba Iha minutu 2 nia laran ha'u sei husu perguntas ho maneira lalais, i maun mós tenke hatán ho lalais. Karik ita sei iha tempu, ha'u bele fila fali ba pergunta sira-ne'e hodi maun hatán. So, are you ready? Ready. Oke, ita diretamente tama ba perguntas primeiru. Bola ka múzika? Bola. Futsal ka kampu boot? Kampu boot. Bola ka filme? Filme. Liafuan ida hodi deskreve susesu. Jarang. Doben ka kolega? Doben. Tanbasá? Razaun tanba nia mak permanente mai ha'u. Liafuan ida hodi deskreve jornalizmu. Independente. Parabéns, ida-ne'e mak ita-nia fast game. Konsege hatán menus husi minutu 2. Tuirmai ita sei kontinua dada lia liután, kle'an liután kona-ba área komunikasaun sosiál ninian. So, karik hasorin, maun Azio iha ne'e konta buat barak ona kona-ba jornalizmu, filme, no mós komunikasaun sosiál rasik. Entaun, ha'u mós kuriozu ba smart people sira, no mós ha'u rasik. Entaun, maun bele, ami hakarak hatene tuir maun nia observasaun rasik, oinsá ho ita-ninia jornalista sira-nia servisu iha ita-nia nasaun ida-ne'e liga ho dezenvolvimentu teknolojia no mós komunikasaun sosiál em global i em termos iha rai-laran. Oke, hanesan ne'e, mezmu ke ha'u sei ki'ik tempu ne'ebá, ita haree katak wainhira Timor-Leste wainhira nia atu deklara nia independénsia, jornalista mak sai hanesan papél ne'ebé importante tebes iha tempu Timor-Leste seidauk ukun an. Entaun, mai to'o Timor nia ukun, Timor ukun an ne'e, ita bele hatete katak jornalista ne'e ne'ebé-ne'ebé de'it, nia papél importante tebes oinsá para atu fahe informasaun ida ne'ebé mak di'ak ba públiku nia leet. Depois to'o mai Timor-Leste independénsia mós, ita haree mós, ita haree to'o ohin loron, papél jornalista ne'e importante tebes, oinsá para atu ajuda ema hotu-hotu, ajuda públiku, bele hatene kle'an liután oinsá dezenvolvimentu papél, dezenvolvimentu iha Timor Lorosa'e. Entaun, ha'u bele hatete katak dala barak liu, ema barak ladún respeitu jornalista sira, mas favór buat ida tenke respeitu sira, sira ne'e mak hanesan matan, tilun, ain ba ita-ninia, ba informasaun sira liu iha Timor-Leste. Entaun, ita bele dehan katak jornalista ne'e hanesan ponte ida, eh? Sin. Entre hanesan bele dehan parte ida ho parte seluk, hodi transforma informasaun. Entaun, ida-ne'e ne'e bele, entaun oinsá ho hanesan tratamentu ne'ebé maka jornalista sira simu husi públiku ou tuir maun nia haree rasik ne'e oinsá? So, ba ha'u, kona-ba oinsá tratamentu ba jornalista sira, ita bele hatete katak di'ak, maibé la'ós di'ak loos. Ita haree problema barak mós ba akontese ba jornalista sira, maibé ita haree katak artigu balu, Konstituisaun da RDTL mós hateten katak liberdade de espresaun, liberdade de imprensa ba, maibé, no fim, buat balu ne'ebé mak seidauk di'ak loos, entaun ha'u, ba oin, ha'u hakarak para tenke halo tratamentu ba jornalista sira di'ak, liu ba asesu informasaun ninian. Ita haree foin daudauk mós problema barak ne'ebé akontese, vítima balu ne'ebé maka lakohi jornalista atu hetan informasaun sira. Entaun, ita bele dehan katak liberdade de imprensa ne'e, ema hotu-hotu iha direitu, entaun jornalista iha direitu másimu ba oinsá atu hetan informasaun ida. Ezatamente. Entaun, bele dehan katak iha liberdade, maibé sempre iha limite, depende ema ida-nia direitu, ema desizaun. Entaun, bazeia ba ida-ne'e, ita haree fali ba hanesan agora ne'e, mezmu hanesan ita hatene jornalizmu ne'e, jornalista hanesan ponte atu hetan informasaun. Maibé oinsá mós hanesan karik maun haree agora ema ba, ita-nia sosiedade ladún uza teknolojia hodi halo komunikasaun ne'ebé mak di'ak, hanesan social media ne'ebé maka hoax barak. Oinsá hanesan maun ninia haree ba ida-ne'e? Oke. Relasiona ho ida-ne'e, loos duni katak ita hatene katak ohin loron ne'e, informasaun hoax ne'e barak tebes. Tanba de'it, tanba uza social media. Maibé, ita bele hatete katak iha limitasaun. Ne'e problema ne'e tanba saida? Problema tanba dala ruma ita-nia governu la preparadu di'ak ho buat sira hanesan ne'e, terus haree mós hoax sira hanesan ne'e. Tanba nia implika ka, nia impaktu ne'e boot tebes, impaktu negativu. Por ezemplu, iha informasaun ne'ebé mak la loos, maibé sira tau iha ne'ebá. Entaun, ema hotu fiar, ema ta'uk, ema tenke sa'e. Entaun, ha'u hanoin, ida-ne'e mak agora problema boot iha Timor akontese. La'ós iha Timor de'it, iha mundu ohin loron nian teknolojia ne'e, ema hotu-hotu sempre konsumu informasaun ne'ebé hoax. Atu di'ak ba oin ne'e mak oinsá governu atu regula buat ida-ne'e para oinsá labele implika ka impaktu ba fali públiku liuliu informasaun hoax. Oke, klaru. Entaun, oinsá, agora ha'u husu uitoan karik, oinsá mak jornalista sira bele, saida mak sira bele halo hodi kontribui rasik ba ita-nia dezenvolvimentu komunikasaun sosiál i no mós em termos dezenvolvimentu em jerál iha ita-nia nasaun Timor-Leste? Mai ha'u, se nia estudu iha mundu jornalizmu, parese ke nia hatene muito bem. Servisu iha mundu jornalizmu ne'e oinsá, oinsá mak nia atu envolve iha mundu jornalizmu, oinsá mak nia sai jornalista ne'ebé di'ak. Entaun, ita bele dehan katak jornalista ne'e profisaun ida. Entaun, buat ida importante liu iha sai jornalista mak ó tenke independente. Ne'e importante tebetebes, atu nune'e para labele mós fali implikasaun ne'e katak ha'u tenke halo isfera ne'e halo isfera. Entaun, sai ona jornalista, envolve mundu jornalizmu, liuliu ba média sira, tenke independente, hodi fahe informasaun ba públiku sira. Ne'e importante. Di'ak, karik maun iha mensajen ba ita-nia maluk jornalista sira iha liur ne'ebá? Ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia maun kolega jornalista sira, buat ida ne'ebé importante liu mak halo imi-nia knaar hanesan jornalista duni, liu mai ha'u mak ne'e importante independente, halo transparan no balansu. Kapás tebetebes. Ikus liu karik maun Agio bele fó mensajen ba ita-nia smart people sira iha uma, prinsipalmente ba ita-nia joven sira ne'ebé karik hakarak estudu komunikasaun sosiál ou bele mós motiva sira. Ba ha'u, mensajen ba ha'u-nia kolega joven sira, ba ha'u-nia kolega estudante sira hotu, ba ema hotu. Imi hirak ne'ebé mak karik estuda la'ós expect área komunikasaun sosiál de'it, iha expect saida-saida de'it, nafatin mantein, mai ha'u importante liu mak nafatin fuan boot, labele foti dezafiu sai hanesan imi-nia obstákulu boot ida, maibé dezafiu ida-ne'e halo imi forsa nafatin, oinsá para bele atinje imi-nia objetivu ida. Ne'ebé, mai ha'u ida tan mak ne'e, aprende, komprende buat barak, hatene buat barak, keta haluha, aprende haraik an nafatin, labele halo ita-nia an hanesan hatene buat hotu, no depois sempre dehan katak ha'u mak hatene liu, labele. Ya, importante liu mak aprende haraik an, hodi fahe nafatin ita-nia esperiénsia sira ba ema hotu. So, smart people, hanesan maun Agio dehan tiha ona, nafatin haraik an i labele halo dezafiu hanesan obstákulu, maibé nafatin hanesan forsa hodi kontinua nafatin ba oin. So, ikus liu, ha'u Lusitania Chris, no ekipa ne'ebé mak servisu, la haluha hato'o obrigadu wa'in, i see you on next episode. Alô, tô ligando pra saber como você está. Eu tava à toa e por isso resolvi ligar pra contar onde sonhei com você. Alô, eu tão vou ouvir de novo a sua voz. Apesar da distância cria entre nós, tem uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade, eu liguei esse sonho inteiro pra te ouvir e pra contar onde sonhei, e solidão tava doendo em mim. Oh, eu só menti pra não sofrer. Oh, eu só queria te dizer, tô morrendo de saudade de você. Alô, tô ligando pra saber como você está. Eu tava à toa e por isso resolvi ligar pra contar onde sonhei com você. Alô, eu tão vou ouvir de novo a sua voz. Apesar da distância cria entre nós, tem uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade, eu liguei esse sonho inteiro pra te ouvir e pra contar onde sonhei, e solidão tava doendo.